dag ætla ég að sýna ykkur mjög skemmtilega æfingu sem þið geti gert úti í garði eða út á fótboltavelli rétt hjá okkur. Endið að taka með ykkur mömmu pabba eða sískinni. Við ætlum að byrja á að sjálfsögðu hita upp, svo tökum við smá hopp, smá hlaup og svo smá magaæfingar í lokin.